d-yawi awal fell-asent. Taqsiṭ akini ara wen-id-awiɣ di yiwet taddart neɣ temdint, yiwet taddart neɣ tamdint, kif kif, ɛla kulli ḥal, l'essentiel d l'histoire. Akka i d-tettwalim dakini, d yiwet n tfunast tessekcem aqerruy-is daxel, akka tettwalim, n ṣṣḍel, ma nezmer ad t-id-nini, n ṣṣḍel neɣ teccuyt, tessekcem aqerruy-is deg-s, yugi ad d-yekkes. Donc, umbeɛd, akka tettwalim dakini, umbeɛd, bien sûr, llan wid, at taddart, ḥeyren, ḥaren amek ara xedmen. Amek ara xedmen? Ur bɣan ara ad jerḥen tafunast-nni, ɛewqen, ɛewqen amek ara xedmen. Donc, ufan-d, netta sɛan i taddart-nni, yiwen qqaren-as Muxtar. Muxtar akini d yiwen yettaf-d les solutions. Tebɣun tilint, mi yettaf-d les solutions, rezzun ɣur-s chaque fois ad ten-isellek. Dɣa ruḥen ɣur-s, nnan-as: "A Muxtar, voilà, tafunast n flan, neɣ taddart, yekcem uqerruy-is daxel teccuyt. Amek ara nexdem? Yugi ad d-yekkes, nugad ad tt-nejreḥ." Yenna-yas: "Xzu cciṭan," yenna-yas, ifekkeṛ, ifekkeṛ, yenna-yas: "Xzu cciṭan," yenna-yas, "ruḥ wet, gzem, wet-d aqerruy-is, u xlaṣ." Ruḥen uɣen-as awal, gezmen-d aqerruy, gezmen aqerruy n tfunast-nni, meɛna uɣalen-d ɣur-s. Nnan-as: "A Muxtar, atan, amek i s-qqaren, aqerruy-nni mazal-it daxel teccuyt-nni, amek ara nexdem?" Yenna-yas: "Rẓut taccuyt-nni, rẓut, xas tɣaḍ-iten teccuyt-nni," yenna-yas, "rẓut taccuyt-nni." Dɣa rẓen taccuyt-nni, umbeɛd iruḥ iqqim akka tqernit, iṭṭef-d igiṛṛu, ad ikeyyef igiṛṛu, ruḥen-d ɣur-s, iban-d am wakken yeḥzen, am wakken yeḥzen, est-ce que yeḥzen ɣef tfunast-nni, neɣ d acu? Dɣa nnan-as: "A Muxtar, d acu i k-yuɣen akka?" Yenna-yas, nnan-as ur ḥezznen ara, nnan-as tafunast akini akked teccuyt akini, nefka-tent d asfel u xlaṣ. Yenna-yas: "A weldi, ur ḥzineɣ ara ɣef tfunast akini neɣ ɣef teccuyt akini." Nniɣ-as, yenna-yas, tɛeǧbeɣ. Anda ara d-tegrim ma ulac-iyi, ad wen-id-ttakeɣ akka les solutions ad tferrum timsal-nwen. Amek ara txedmem amer ulac-iyi? Voilà, taxsiṭ amek akini d tixsiḍin i ixeddem Muxtar i taddart akini. Donc, yettaf-asen-id les solutions, l'essentiel, ad sen-id-yaf la solution, u akkenni gar iman-is d lɛalem, yettaf-d les solutions. Aṭas n wid i d-yettafen les solutions akkagi iɛewjen, ur yesɛin aqerruy, di tamiwin yemxalafen n ddunit, bac ur d-neqqar ara di tudrin, di tamiwin yemxalafen n ddunit, ttilint-d akka teqsiḍin am akini, ad yili yiwen ad yettḍebbir ɣef la communauté, bla ma yesɛa lɛilm i wayenni, u tettkemmil. Voilà. U le compteur idur, akken qqaren, yiwet la série, yiwen lfilm. Voilà d acu i bɣiɣ ad t-id-awiɣ, taqsiṭ.